السلام عليكم، من اسمم ديال الريهان يوروبا ويغور انستيتوتي قرغوتي مديري بس بوساق اون يلدن بيري يوروبا دا ويغور تلي مدنيتني تدقيق ليش تونش تروش و تاكتش بلان شغل نواتقان تدقيق جلا وقتقو جلا و سنة جلان تشكل تبقان بر كل اكتب اون يلدن بيري تجربة لرمزدن كتلب من بو يلنان بيش دا ويغور تلي مدنيتني قوغداش و اون يوروبا دا قلن دروش من مقصد قلغان يوروبا ويغور انستيتوتني رسمي قرب چختوق Европа Уйгур институты Францияны өз ішіне алған Европа жәмиеті деп бамақшы болған барлық фаалиятлары ва қызметтері үшін конкрет бір орынға ихтиажы бар. Қымбақшы болған қызметлер болса, Уйгур балалары ва чоңларға әр қыл тіл дәрісләре ва Уйгур мәдениет дәрісләре тәсіс қылыш, 10 жылдан бері өткізіліп отқан Уйгур шынаслық ілми йығылары ва Уйгур мәдениет байрамларын бүтін Европаға қанат яйдыруш, Уйгур кітапханасы ва Европа Уйгур институты нәшрияты ичиш Франциядегі ұйғырлаға мәмөрият рәсмиетлері, шындақыла Еуропадегі башқа ұйғырлаға ұнырсытыла әқіде мәсләт, ярдам вә шындақыла тәржімалы қызметлеріні өттәш, вә ұндың башқа давамлық башқаланың қолық қарап қамасылық үшін институт тәркебіде ұйғыр чайханысы ічеш қатарлықла болды. Ұйғыр халқы ұйғыр дөлді де Қытай тәріпеден мүлі қырғыншылық құшырау атқан мұшындақ бір тарихымызды әң қиын бір дәвірді мүлітіміздің кімдіктерінің асаслары оған, оны тіліміз вән мәдениетіміздің қоғдаш, чәтәлі яшау атқан әр бір ұйғырның мұқаддес бұрчы. Азырғы қадар ғарып дүниясыда бір мұ ұйғыр мәдениет үйі вә яки бір ұйғыр институты йоқ. Еуропада қат көтерген мұшындақ бір ұйғыр институтымыздың болушы, Бұ дөләтләді ет мұхит, ет тылды чоң болуатқан пәрзентлерімізгі мұ, өз мүлләті вән мәдениетінің пәқірлініш вән оныңғы варыс қылш іштияқыны бері әләйді. Келің мүлләттішім, Еуропадың үшіндақ бір али ілмейлік органымызның ке құрылышы да бір кішілік әсі қоша алғалықыңыздың вән оның ұлығы бір кесе қоя алғалықыңыздың сіз мұ пәқірлінің. Рахмет сізге.